Masya Allah lu. Lu lihat tuh gunung cakep-cakep banget ya lu. Makanya. Wah, nah nih tanah lu lihat no. Ya iyalah, coba sini. Nah, Iya. nih gua sekarang gua kasih pertanyaan sama lu nih ya. Apa? Lu kalau punya tanah seluas begini, lu mau apain? Kalau gue mah, gue punya tanah seginian, Oh. mendingan gue jual buat kawin lagi. Ya lu PA banget lu, udah dua long. Ya, Gua kan sekali juga belum. ya emang Tapi apa? jangan begitu juga long. Kalau begitu, lu nggak mikirin anak cucu lu ntar. Lah iya, nih gua kasih tahu ini kalau gua nih, gua punya tanah segini nih. Ini bakalan jadi kontrakan nih. Bangsa empat pintu, jadi dah segini nih. Wow, di sini gua kasih gerbang nih, pintu masuk, iya nggak? Oh, situ gerbang. Nah, buat jemuran. Nah, ini yang paling penting di sini nih. Oh, di sini gua mau beliin pas bunga, bunga-bunga yang mahal-mahal, yang semiliaran ya di Cina. Apaan? Lah iya, selembangan sebelah sini pokoknya nih. Yang sini. Lu jangan diinjak tuh kan bunga gua mahal belinya. Lah, aku kan cuma nunjukin. Lah iya, tapi jangan begitu juga lo. Kan gua bilang di sini nih. Ini kan tempat istimewa di sini lo. Ya kan gua kata makanya di sini. Nih, di sini kan. Lu nginjek lagi? Hah? Tujuh. Itu bunga gua beli mahal-mahal. Lah, jadi beneran kok begitu? Lah gua nggak mau tahu, gua beli mahal. Lu injek-injek aja enak-enakan. Kan gua nunjukin doang. Ada pakai lu udah urusan sama gua namanya itu. Lah, Lu berani sama gua emang? lah mau lu apa? Gua muka lu jurus kalau berani sini sama gua. Lah, ayo. Ya iyalah, baru bilang begitu. Ya. Nih, tuh. Bet. Tuh, Hah. habis gitu doang sih lu, habis muka lu. Coba, ayo. Nih. Nah, aduh. Lu pada ngapain? Lu pada ngapain? Heh, pada ngapain lu? Apa pada ngapain lu? Ini tanah gua. Rumput baru gua tanemin. Oh, pada Oh, dia no. Siapa? Ini diaku-akuin tanahnya sama dia tadi. Oh, emang sama aja lu berdua lu. Sialan lu.